Kei leitakate shalom ci-in nuai maifa tawh i khutte kibeng in ah, tuate tu kik ding hi hang. Halleluiah. A 18 veina Zomi Bup Crusade Pasian i vaihawmna nuai pan tuni Topa in hong kipansakin, Topa ompihnate hong kilangta ahih manin i lungdamna tawh khut bengin awng ziahziah ding hi hang. Oh! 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 Nakpi, nakpi, oh! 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 Halleluiah. Topa in mi thahatna khempeuh tang ta hen. Hih banga hong kipansak a, ei mahmah khat tek zong hong kihelsak Topa tungah i lungdamna lahna in khut beng ziahziah, nui ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, hoih lua teh, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, hoih lua teh. Topa aw, hoih lua teh. Topa aw, hoih lua teh. Halleluiah. A diakdiakin ah milim begam cih nangawn ah zong hih bang dana i hih nading a ol lo kim lai pen, biakna dang khatte i makaihna gam sungah mi hih zah deihtaka, suaktataka i om theihna pen thudang hang hi lo hi. Pasian in Zomite hong it, hong khualna le hong ompihna teci hi. Halleluiah. Topa aw, na minthang ta hen, thum vei. Khat, nih, thum. Topa aw, na minthang ta hen. Topa aw, na minthang ta hen. Topa aw, na minthang ta hen. Hih a dinga thungente Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih a dinga Mali gam sung pan, leitung gam tuamtuam pan a neihsate zanga hong piakhiate Topa in thupha pia-in tawisang ta hen. Tua bek tham lo, hih a dinga a gim a tawl, a suktai, a totai, a vaihawmte Topa in thupha hong piaksakin hong tawisangsak ta hen. Eite khat tektek i munmun pan hih takah mawtaw tuang ziau a i pai theih nadinga mawtaw hong vaihawmsak a, a mapang i makaite Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khatvei khut bengin awng ziahziah lai ding. Halleluiah. Oh! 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 Halleluiah. Awng cih pen i khuak a kizang hi nawn loin, i sunga kha, i nuntakna kha, Eden huana Pasian a humop kha, amah suaktataka hun a pia i hih manin, i awtte i kha a lungdam hi. Pau leng pen paute kibang nawn lo. Malay pau om, Sen pau om, Zo pau om, Kawl pau om, Mang pau om, Japan pau om hi. Ahi hang Japan ot, Japan ot, Malay ot, Zo ot cih bang om lo hi. Awng leng kibang mawk hi. Tua pen i nuntakna kha a kibatna hi. Halleluiah. A nuih zong, a nuih zong pen Zo nuih, Kawl nuih cih bang om lo. A diakdiak bang ei Zomite nui leng kician pha diak kai ve. A nui ziahziah namte ve. Lungdam hi. Topa in a kipat ni zan hih banga ama hoihnate hong ciamsak ta ahih manin i lungdam lua hi. Veitakate kiangah nang tawh ka tutkhak lungdam lua ing, kiangtangsak ing na ci photphot dih vo. Bang cih leh i vengte mah tawh i kisenpih masak kei leh, i gei-a tute mah tawh i kisenpih masak kei leh, lawp lua in khut khawng vik leng, a tal khawng sukha leng, na gen khol khin leng phamawh hong sa lo ding ahih ciang maw. Hong suk nuam kawmkawm hi teh pen hong ci mawk leh hoih het lo ding ahih ciangah. Khai leh i lungdam hi. Tuni a dinga Topa in eite hong piak a kammal, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 3 a neu 20. En in, kei in kongkhak kiangah dingin kiu-in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za-in kongkhak hong hon leh, tua mi kiangah ka tum khit ciangin amah tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi. Amah in kei tawh an ne khawm, tui dawn khawmin a om ding hi. i thubulphuh ding pen Pasian in nang hong deih hi. Pasian in nang hong deih hi. Pasian in nang hong deih hi. Khutbetna tawh kipsak ding hi a. Hih takah kongkhak ka kiu hi ci. A sunga om hi pen in ah ka aw za in kong hong hon leh ama sungah ka lut ding a, amah in kei tawh an ne khawmin, amah tawh an ne khawmin tui dawn khawmin ka om ding a, amah in zong kei tawh an ne khawm tui dawn khawmin om ding hi, ci. Topa Jesu pen Honpa Gumpa i san a mun i piak teh hong gen masak penpen an ne khawm ding mah ci-in, a diakdiak bang an a nene nuam le an a i ta ding a senpi mahmah hi. Ahi zongin ah hih a cihna pen bang hiam cih leh, ne khawm cih pen in mi gawm hi. Ne khawm ci-in mite ki-itsak hi. Ne khawm ci-in mite kithutuaksak hi. Tua pen thupi mahmah hi. Tua hi tak ciangin an ne khawm tui dawn khawm cih pen nekkhopna, kilawmtatna thupi mahmah hi. I kimuh takteh kai bang hiam khat ne khawm ni i cih pen tu khawm ding, kiho ding. Ama pau en ngai ding, ei pau aman ngai ding. Ama vaite en theihpih ding, ei vai aman hong theihpih ding. I huh theih om le huh ding, aman ei hong huh theih om le hong huh ding. Tua takah kilawmtatna munah a thupi khia mahmah. Tua hi tak ciangin nupa ahi himhim nak leh gilkial masa sang an thukin ne cih bang dan om thei lo ding. An ne khawm tangtang ding. Tua in nupate pen gawm ahi ve. Zin a gilkialte aman ne, ama kua aman sawp, pasal in a kialte an buk a pai phei, aman ne, ama kua aman sawp cih dan ahih leh tua nupate pen a kikhen lo hang kipumkhat nang ol lo hi. An ne khawm tangtang hi. A sameh tektek ahi lo hang be nang bek ahi zong a be nang thuk tektek hi. Tua in ah nupa kikal hong gawmin, hong kisakin, hong kikhualsakin, hong ki-awlmawhsak hi. Tua mah bangin unaute, sang bang i kah man nai lo, mundangah kumpi nasem ding bangah paikhia, i ke khualzinkhia, gamdang paikhia i kibuanga, inn ah i om nak leh unaute an ne khawm hamtang ding. Tua ki-itna om hi. I pu i pate bang dingah amau ei pen tun a khangto bang napi in, thu zong a thei zaw bang napi in, zong a pil zaw bang napi in, unaute pen nidangah i pu i pate zah a kigawm khawm zo lo, ki-it kikhual zo lo hi a. Nidangin amau kuang khat sungah an na ne uh hi. A khat bang hong khuh in ah an bang hong lengin, a khat i an mai bang tu leh amau bang, pawlkhat bang pen an kuang a tu loin a kam a dai le leng suak lai. Nuam mahmah hi le lai ve. Tua in ah unau hong ki-itsak. Tua in innkuan hong kithutuaksak ahi ve. Tua hi ciah Topa Jesu'n bang dingin ah an ne khawm ding, tui dawn khawm ding ci a gen tangtang hiam cih leh, amah tawh kikholh nuamsa ding, amah tawh omkhawm kizian ni ding, ama thu en thei ding, ei thu aman hong thei ding ci a kikholhna a tam nadinga, khat le khat kithuk theih nadinga an nekna Topa'n a gen ahih manin Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah an ne khawmte ki-it tuate, ko bang a gospel pai pawl ka hih uh leh, khua khat bang i paite kua kithei hiam cih leh, khatna i zin tunnate kimangngilh ngei lo. Nihna, an hong thuk, an hong huansakte kithei. Pawlpi bup kithei zo lo. Tua ciang a diakdiak a i theih pen an nek khoppihte kimangngilh ngei lo. An nek khawm leng man zong kizaih lai cia, man a mumu lai cia maw. A phei khawng i tawi laitak bang hong zaih uh ahih cianga, aw, tua in a ak phei ne, tua teng tawh an ne khawm hi mawk lo ka hiam cih dana hong kimangngilh lo ahi ve. I an neknate, tuate an hong vakte, an hong thukte, kuang a sawpte, i gei a hong tangtangte pen kimangngilh lo ahi ve. Tua ciah Topa tawh aman an ne khawm ding a cih takteh, Topa Jesu pen a taktakah i gei a ut hi lo ahi ve. Hih pumpi pen lei a bawl hi in ah, tua pumpi sungah a humop nuntakna kha a koih hi in ah, tua nuntakna kha pen i phei ah la om lo, i khut ah la om lo ahi ve. I kal khawng ah zong a om hi lo ahi ve. Ahi hang hih sungah om hi mawk ahi ve. Ahi hang datman zaih leng dawk lo. A tha song zaih hang dawk lo. Ahi hang nuntakna kha a om mana dingin lampai ah a kitang hi in. Tua kha pen ei mu hi lo. Ei kha nangawn en mu lo. Ei kha nangawn ei let thei lo. Ei kha tung nangawn en thu nei lo. Tua kha pen a thuneipa le a len theipa le a mu pen hong bawl, hong um op Topa bekin thei ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciah tua Topa pen hih pumpi sungah a om i nuntakna kha le Jesu kha pen hih pumpi sungah a om khawm ding a ut ahi ve. Tua hi ciah amah na it zahzah, amah na phawk zahzah, amah na lungngaih zahzah hih pumpi sungah Topa tawh a om khawm na hih manin, nang lam na pai takteh hih khe pen nang kia bek i tha tawh a pai hi loin, Topa tha tawh a pai, mi nih tha tawh a pai ahih manin, tua thu na tel ni, tua Jesu tawh na kikholh siam ni, Jesu tawh na kizop a man ni a kipan na kalsuan khawng pen lam na paiteh zong nawh pai kei veng aw, tuteng ka paina peuhpeuh tung baih kei in. Zong lam ka paipai hang ka khe golh se kei vua na cihcih khawng pen hong paipihpih khat a om hi ta hi ve. Halleluiah. Tua thupha khat ciat thong a thakin hong tung ta hen. Tua hi ciah Topa Jesu bang gen hiam cih leh Paunak Lai Siangtho a lian 8 a neu 17 ah, kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmahte in hong mu uh hi. Kei hong itte ka it a, ci. Khaih leh tua bang a ci ngam ding i om diam? Tangvalte, kei hong it peuhpeuh it ding hi, hong set tuai un na ci ngam dia? Ahi lo, lomtang a hong leng phei le bang cih mawk ding. Nungakte, kei ka kum zong 25 pha ta in, ka nu le pa in zong pasal nei ta lel in, limtakin hong khang nuam ung ci-in, ci dingin, online a ten dingin, kei hong tenpih nuamte hong zom un ci, na ci ngam diam? Na et theih lo khatin ken hong ngai in, kei tawh kiteng ni ci le bang ci ding? Nang pa kei teh cih tawm pen lem lo ding ahi ve. Ahi hang Topa Jesu in kei hong itte ka it a ci ngam mawk hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh ama itna in zaipi ban hi. Ama itna in mi khempeuh ban hi. Ama itna in mi khempeuh tawh kisai hi. Ahi hang eite itna pen tangval bang hi leh nungak khat, pasal bang hi leh nungak bang hi leh tangval khat, innkuan sungah i nau, i u, ahih kei leh i pianna i nu i pa, ahih kei sungah piang i tate, tua ciang a it a tamzaw hi ve. Tua nangawn zong khat veivei nupa nangawn ki-it zo lo, unau nangawn ki-it zo lo. Tua gen gen lo, a kingai mahmah lawm, kingai nungak tangval zong ki-it den zo lo, kinuak zelin kikhen zel uh ahi ve. Tuate kiset tuai kikin kichin zel uh ahi ve. Ahi hang hong it denden leh mi khempeuh a it ngiat pen Jesu Topa hi. Halleluiah. Topa aw, lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Paunak Lai Siangtho a lian 8 a neu 18 ah, keimah in piakkhiat theih nading hauhna le minphatna, taupaina le matutsak zawhna ka nei hi, ci ngiat hi. Tua hi ciah tuni a hih munah a gim a tawl hi napi-in, mawtaw omna munah hong tai-in hih mun hong tun tangtang pen thudang hi lo hi. Pasian phat nuam, Pasian pia nuam, amah hong piaksa thuphate, sumpite amah pia kik nuam, ama kiang pan hong pai nuntakna Pasian kammalte ngai nuam, Pasian phatna late ngai nuam, lawm le gualte tawh Pasian a kibanga phatkhawm dinga hong pai na hihna zong pen Topa na itna le Topa na lunggulhna khat ahih manin ken um in, tu tungah hong pai khempeuh Pasian hong guak ciahsak lo ding. Thupha khat teitei tawh i lungzuansak ding hi. Amen. A dam lote a damsa in hong ciahsak ding hi. A lungkham mite lametna thak tawh hong ciahsak ding hi. Hong kimat khak ding a laulaute lungmuang taka om theihna thupha Pasian hong pia ding hi. Khutbet in awng ziahziah in a kipsak ding hi a. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hih takah bang gen hiam cih leh, keimah in piakkhiat theih nading hauhna le minphatna ci ahi ve. Daupaina le matutsak zawhna ka nei hi ci mawk ahi ve. Daupaina i cih pen i nu i pa pana a kiluah hi zenzen lo hi. Zi khawng a pai a sum tawh va lei thei hi lo hi. Aussie kumpipa Zakhazi hun lai-in, Zakhazi gen bangbang a zak zahzah tawh Pasian nai hi ci. Pasian nai ahih manin Pasian in amah daupaisak in ci. A vangliatpi in lianin hauhpi in hau hi ci mawk ahi ve. Daupaina i cih pen Pasian hong piak le bek a kingah ahi ve. Tuni-in hih Zomi Bup Crusade 18 veina hun sungah ni thum sungin ah Pasian in nang daupaina tawh inn hong ciahsak ta hen. Mapanna tawh inn hong ciahsak ta hen. Lungnop tawldamna tawh inn hong ciahsak ta hen. Khutbetna tawh la ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Pasian kammal pen tha i ngah hi i sak pian leh ei tawh kisai lo dan banga singbul banga om phiauphaw lo dingin nui kawmah amen ci ding, khuk beng i la ding. Mangte bang ging lianlian uh ahi. Kei bel a gam tung nai kin nginah a paisia khat inah hong gen pen Indonesia khuapi nihna ah pawlpi khatah kuakuan thu gen ta leh Pasian kammal ahi nak leh hih a maigual a tu khangno ci ahi ve. Kum 24, 25 gualte Pasian kammal a Pasian a phat nak leh a kim a pam a phawk hi nawn lo ci. Pasian kammal a kigen nak leh tua a kammalte pen a tutna pan diang tawh man lianlian ci mawk ahi. Bawh kei ci mawk ahi. A tua teng pen kum 15 khit ciang Indonesia company paisian million na vive hin. Biakinn lam ding bang pen a siapa kiangah siapa in khuaitana bawl ding a cih pen kei hong lamsak in ci a kitu ci mawk ahi ve. Biakinn a lam zo ziauziau ding khangnote vive piang mawk hi ci ahi ve. Tun en hi ta le hi ta kei le tu phiaphuau in. Ei tawh kisai lo bang khat a phadawp lai hak kiukiau i cianga na lusu lai le man lian i mawk ahi ve. Than na lak le awng ding le zong ding to mai ding, khut beng ding, kei a ding ka lai hi ci lel ding e. Na kim a pam thon lo ding e, Pasian kammal le Pasian tawh kisai ahi nak le. Amen. Amen. Tua ciang Paunak a lian 8 a neu 21 ah kei hong itte ka it a, kei hong itte ka hausak a. Sisen ai pe. A hau nuamte khut lau. Ei, lungdam ei. Hauh nadinga pen pil kul hi, siam kul hi, sum zon siam kul, sum cil kul hi, ci zenzen loin kei hong itte ka hausak a ci hiau. Amen. Topa a it thei dingin Kha Siangtho in na lungsim hong bawlsak ta hen. Hong zui vo. Topa aw, hong it thei nuam ing. Ka lungsim hong vel inla nang hong it theisak in. A thak a man ngaihsutna hong guan in. Khutbetna tawh kipsak ni. Tua hi tak ciangah Pasian na lungsim sungah mun na piak leh amah lungdam mahmah dinga bang na ut hiam, bang na deih hiam, hong dong ding hi. Tua hong dot takteh hong kidong lopi a i gen sang hong kidong leh senpi mahmah hi. Dena siapa in hong gen, ka biakinn ding uh a tuma kum 10 lai-a teng 3500, tua lai dollar khat pen 780 hi na. Tu laitak sum man tawh le teng 10000 le teng 2000 bang hi ding ahi ve. Amah tawh kiho nuam a, a mi a pai ciang kha nih nih kha thum thum ngak ci mawk ahi ve. Ahi hang amah pen kei hong hopih nuam a zan thum na ihmu thei lo ahi mawk ahi cianga a tunun Sia Kam aw, ka pi in hong hopih nuam lua hi. Zan thum ihmu thei lo hi. Nang tawh kiho loin ka ihmu thei kei ci hi. Bang vai a ka cih leh aman bang hi hiam, man le om hiam hong ci-in, om mah, bang hi a ka cih, biakinn bawlbawl hi ka cih leh, aw tua leh manlang theithei hong kimusak ci. Sani nitak nai 9 guah zu nelhnelh a inn uh a va pai in ah Sen gam pan a kiho. Aw Sia Kam aw, hih na buai a formula ka sim leh ka lungsim hong sukha ngiat in, tha ngah ngiat ing ci. Tua hi cianga hih Sia Kam aw pen a nasepna a kisam khat om leh huh ding ci. Ka ngaihsut lian a kipat tun zan thum in ihmu thei lo ci mawk ahi. Pasian in nang thupha hong piak nopte pen hon khat ihmu thei lo a bawl ding le lai ve. Hih vang lak le aman zo lua hi ve. Tua hi ciang nang amah tawh na kisenpih khian ding bek kul ahi ve. Amah tawh na kizop man, a man ding bek thupi ahi ve. Tua hi ciang bang gen hiam cih leh biakinn lam kei, biakinn hih kei ci-in bangzah kisam lai a ci mawk ahi ve. Tua leh ken bang gen hiam cih leh, a daw aw, teng 3400 kisam lai hi. Teng 4200 hi na, 3400 kisam lai ka cih leh, tua leh zing ciang khang ni ngei hong ci ahi ve. A zing ciang pen Nipi ni. 12 phone pai lo. Nai 2 phone pai lo. Teng 10, teng 20 hi lo a, teng 3000 vai. Khua khawng a vak ciang kisik kik maw, cih khat hiam maw. Tua ciang a deihtak a Jesu min tawh vat kik. Kisik peuhmah khuanpiu lo. Pasian biakbuk ding le Pasian mipa kiang a gensa Jesu min tawh kip ta hen ci zen kai. Nai 2 le lang pawl ciah tunu nung phone in ah, ka pi in ah sorry mahmah ei. Tuni nipi ni a i lam thei lo in ah, sum luaina teng kikhak mang hi ci. Nipi khuang ni luai ding ci lo. Nipi khuang ni nai 1 mah phone pai mahmah lo. Zan sungah si phial ai tam ci. Amah si mawk le pasal in hong pia het lo dia i ciangah si ai tam hi mawk ai. Ai a ka ta bang miam ci si lo e. Hong kamciam sa a piak mateng si lo ding. A si a kul le hong piak khit teh si ding. Sih khuan om lo hi mawk ai. Tua le nai 2 te phone lui le na mat pongte tawh tua takah na pai inla sum na thak o cin. Teng 3000 le teng 400 ka gen, teng 3000 le teng 500 ka gen nopna. Ei gen hi ding hi leh Pasian nasem pawlkhatte zong huhna ngen uh, amah Pasian a it mahmah khat ahi ve. Aman hong gen, ken mi ka huh ciang teng 50 teng 100 cihte hi lo ci. A tawm penpen teng 1000 huhna ka piak le tua hi hong cing hi uh ahi ve. Tua ciang pawlkhatte zong tua bang piak zelzel theih takteh kimu nuam a pai hang kha nih nih appointment la uh ahi ve. Ahi hang Pasian in na lawng in amah pen kei tawh kiho, a kiho mengmeng kei le ihmu thei lo hi mawk ahi ve. Amen. Topa hoih lua hi. Halleluiah. Aman a ut peuhpeuh hih thei hi. Tuni in zong nang tungah hiah na tut hithiat kawma na sungah lametna thak khat le lungmuanna thak khat le mailamah kei pen a khangto mahmah ding hi ci khat hong guan ziau le na pusuah takteh nong inn pan nong pai le na ciah hong kibang nawn lo kei. Hannah Silo biakinn ah a pai, ta ngen a kapkap. Eli in bang dia zu khamkham na hiam? Tutan vei numei zu kham en thei keng a cih leh, Topa aw, Pu aw, kei zu kham hi lo. Ta deih a kei Topa mai-ah ta ngen a a phunphun hi. Aw, Pasian ta pasal khat hong pia zo hi ci zia. Tuate amah zong ding Topa in nuisa ciah, nang thunget ngah maw ci, hei ci, bang ei ah ci, Pasian in ta hong pia khin ta cin nuisa ciah mawk ahi ve. Tuni tua dan mah hih pana na kisap khat Pasian hong piak a lungdam le a nuisa Topa in hong ciahsak ding ahi ve. Amen a ci ziahziahte tungah Pasian Kha Siangtho in na natna le na lungkhamna teng lakkhiatsak hen la, na kitangsap thuphate guah bangin hong zusak ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Paunak a lian 23 a neu 26 ah, ka ta aw, na lungtang kei hong pia inla, ka gamtatnate na mit in en gige ci. Pasian in ei pen hong ngai mahmah, hong deih mahmah hi ci. Tua tunin na phawk ding gen nuam hi hang. Gutate mau nila khan khat nei in siuai khat. Tua takah a gen uh a thupi penpen bang gu leng nuam na sa pen hiam? Bawng gu khawng nge nuam na sa hiam? Van gu bel puak kaikai kei hi na ci. Khat pang ding to in. Van bel a tuamtuam tampi tak gu ing in a, no teng sangin zong, bang ei a, Kawlte pau le zong zian ciat zong ing in a, ka service zong tam zaw in cin. Guk loh nei keng. Guk kep lakah a nuam penpen bel zi guk, numei nungak guk mah nuam pen ci bawng. Puak kul lo ci. I tai le man zong delh pah ci. A gu ding a i pai le amah pen a meika teng tawh, a ip teng tawh, a sumbawm teng tawh, a khauhthi teng tawh, a lengmaw nuai khat a, kawlsing nuai khat a, a sente na na om in, ei hong muh le leng leng khia lian hi. Mi guk mah nuam pen ci mawk kai. Van guk khawng bel puak lutlut hi ci mawk kai. Mi gu ci a hong ngai lo khat gu ding leng pen lem lo ve ve. I guk nop le hong ngaihna in thupi phot ahi ve. Tua hi le puak kul lo. Mawk. I tai le tai ding, dam pai le dam pai ding mawk. Tua ciang tuzan a Topa in tua dingah nang hong deih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amah a zui lengleng dingah hong deih ahi ve. Amah cih bangbang aw a ci dingah hong deih ahi ve. Amah om omna nuam a sa thei dingah hong deih ahi ve. Tua ahih nak leh kei hong itte ka hausak a, deih khol lo ding ahi ve. Dai khipkhep maw, hauhna gen le dai khipkhep. Zawnna gen le awng kei ding lo hiam thei lo. Kei hong itte ka hausak a. Amen. Tua bang i cih takte pen bang ci ding? Topa aw, kei zong hau nuam ing, nang hong it theisak in ci pah ding e. David in Topa aw, hong it theisak in, ka lungsim hong vel in, nangmah deih bang lungsim hong guan in. A Kawl lai bangah na lo ciauh ka sisipi ba ci maw kai ve. Mani, Pasian amah itte mawk koih lo hi. Amah thu a nuam a sate Pasian in cimawhsak ngei lo hi. Humpi khang laite a gilkial thei mah ding hi. Ahi hang Pasian a zong, Pasian a itte a cimawh a suan a khak kuamah ka mu ngei kei, Lai Siangtho in ci hi. Pasian na it nak a amah tawh na kikholh nak leh hong man dinga hong pang gigete nangawn nang tun kuan ciang na kemkhia dih lel hi. Bang hang, vantung mite in hia pen nang mat khual hong kei paikhia ciang na sawn khia dih lel hi. Topa hoih hi. Topa tungah lungdam bangzah om? A lungdam khempeuh nui ziahziah ding. I kisawl nangawn kinui zo lo hi sa. Bang ci mawk hi. Bang dingah kisawl zel diam ci. Kha khat a khat vei nangawn a nui lo hon khat om mawk hi ciang. Nui lo mawk na hih ciang na mai gumgum mawk ahih cianga kum 30 khawng kha pan pen kum 60 a na bat kei na tua hi ve. Na nui nui lel lecin na kum 60, 70 ahi hang kum 30 bang lel ding hi ve. Amen. Gun gei-a kisuan singkung bang ding mawk e. Gun a cih cianga pen Topa tui a cih pen a kammal. Topa sungah nuamsa, nuinui, lamlam, gianggiang, kapkap, awngawng. Bang hang, tua nu tua pa teek thei keng tel ci keng, teek pai lo ding mawk ahi. Kum 80 ciangciang a teek lo ding hi mawk ahi. Tun ei kum 50 pan phapan i kawng kun in teek pian kei ta. Kum 50 phapan bang ci mawk. Pawlpi ah Kawlte khat a zi tawh hong pai in ah, Uli, gupna thu ka gen teng piangthak in, tuiphum ding hi ta. Tuiphum ding ciang letmat piak kul ta hi ciang a, na suah kum, na suah ni, na suah kha gen o ci a. En Uli ci kei. Kei sang kum 2 na nau zaw maw. Bang ci mawk ding. Pasian sungah nopsakna le lungkimna pen bangmah tawh teh theih hi lo. Tua ahih ciangin tuni hih munah nong pai himhim pen sum ngei lo. Metna khat teitei tawh Topa in hong zuansak ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, lungdam lua ing, thum vei nakpi. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Halleluiah. Khat vei mihau mahmah khat in a nasemte lakah a kizen a citak, a sep peuhpeuh gen a bang lo numei khat kum cin ciangah bonus pia dinga a teel ahi ve. Thupi a sak penpen kum sim a bonus, a khasum pana a tuama bonus pen a hi thei pian khat, a cihtak khat a pia den ahi ve. Tua leh tua numei la kizen, gen bang lo, a sep peuhpeuh lah gensiatna, gen lungkim lohna om lo. Pawlkhatte bel pute mai-ah vi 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 ci kei, pute om nawn kei leh lum dikdek mawk in. Tua dan hi lo. CCTV tawh en sim le zong a pute om kei leh na sa khol zel le ve kai le na sem kei. A na sep peuhpeuh gen bang lo. Tua ciang kum cin ciangah tua nu pen tua mihau pan sam ta. Bawi hong pai dih o. Tuni nang bonus hong pia nuam ing. Amah kilamen tek e, kum khat a khat ta bonus a piak a teel ahi ve. Bawi aw, tua hi leh tun nang bonus hong pia nuam hi. Mawtaw na deih leh mawtaw teel. Tua hi kei leh lungchian inn khat bonus. Tua khit takteh eka 20 hai gah zihziah ta maw. Eka 20 tua na deih leh tua bonus a pia ding. Buh lei eka 30. Tuilak zong hoih mahmah, buh zong a thuattu pen hoih mahmah. Tua na deih leh tua na deih penpen ci. Li teelsak ahi ve. Li teelsak. Tua ciang tua numeinu in mihaupa kiangah bang gen hiam cih leh, Pu aw, tua hi leh kei bonus, hih mi hih zah lakah, hih mi 200 300 lakah kei bonus pia dinga hong teel na hih teh ka lungdam hi ci. Nong piak zawh ding leh bonus pen ken mawtawte innte deih keng. Buh leite hai leite deih keng. Ken bonus nong piak zawh ding leh nangmah hong deih ing ci hi. A kamciam sa ahih ciangin kidok kik thei nawn lo. Amah lah tangval lai hi sawnsawn. A hianu lah a pahtak hi sawnsawn. Aw, tua hi leh lungdam ei. Tua teng deih lo a keng deih na hih leh hong tenpih ning ei cin. A tenpih khit teh tua a tai inn lah amah a, a hai eka 20 lah amah a, a buh lei eka 30 lah amah a, a mawtaw lah amah a, a tua teng neipa pen amah nah mawk ahih ciangin tua li teng amah a suak ahi. I huaiham mahmah leh mawtaw khat khong teel lo ding, a neipa teel ding. Na khantoh nop a, na huaiham mahmah a, na khantoh nop leh leitung na khat peuhpeuh tawh na hun beisak ken. Leitung na khat peuhpeuh tawh lungkim sawm ken. Leitung na khat peuhpeuh teel masa ken. Tua khempeuh a bawl a neipa teel in. Halleluiah. Jesu aw, nang hong teel in. Thum vei. Jesu aw, nang hong teel in. Jesu aw, nang hong teel in. Jesu aw, nang hong teel in. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. En le uh cin Abraham in a u a nau, a beh a phung, a khua a tui, a lawm a gual, a khangual khempeuh nusia in a zi tawh, a tupa Lot tawh Pasian lahna Kanaan gam hong paikhia uh hi. Pasian zong a tihcia leisa address pia lo hi. Kong lahna gamah ci lel in kigen khol loin upna tawh paipai uh hi. A pai zawh bang a sawtteh Sarah in, "Uam aw, i pai zawh sawt ta in, Topa in hong omsak nading gam khawng a kheng hi mawk leng i kileh kik teh la gim dingin i hun nak bei lo ding hi," a cih leh Abraham in bang gen hiam cih leh, lam a khial khawng, a kheng khin khawng hi leng a hun la pa aman hong gen ding hi. Bangmah hong gen nai lo ahih teh a tung nai lo hi hang, hi mawk ahi ve. Topa hong paipih zia pen tua dan hi. Kha Siangtho in nang tua bangin hong makaih ta hen. Tua hi ciah Pasian eite hong it, amah tawh omkhawm tawntung dingin hong deih ngiat hi. Pasian in mi ngai hi. Eden huanah hong pai in, Adam te a sap le na om lo mawk in feel mahmah ahi ve. Lusei la pana ei la bata kipian khat pen, Adam koi om na hiam, aw koi ah na om hiam? Nitak simin lungdam a ka ompih den sa, a bangci na hi hiam? Hong buksan mawk na hiam? Na Pasian mangngilh maw? Adam koi om na hiam? Tua Adam i munah nang min tua bangin Pasian hong lo ding hileh na bangci khansa ding hiam? Ngaihsun in, tua pen thupi mahmah hi. Kam Hau koi om na hiam? Hong ci ding hi mawk leh, Pasian in zong cih pen a omna a thei lo hi lo hi. Amau a na kibu hi lei sam ahih cianga, buseh kei vo, na omna hong thei ing ei cin, kaikhia le zong a kingah hi. Pasian in pen a buk uh le a buk uh pen a timat piuh lo a kisa, koi om na uh hiam ci a, a timat a piuh ahi ve. Koi om na uh hiam? A bu a te amau mang paikhiat ding a deih ahi ve. Kaikhia se lo, ei bang hi peuhmah leh buseh kei hong thei, hong suang hong lawn phei ning ci lai ding ve. Hong hal phei ning. Pusuak, buseh ken, kuan hong mulah ding ei khawh na buk uh ei le ci ding. Pasian tua bang hi dek lo. A kibu le a kibute pen a timat piuh lo a kisa, koi om na uh a ci pian zenzen in. Hong paikhia un, hong mu nuam ing ci a, a sam ngiat. I Pasian pen ithuai mahmah hi. Halleluiah. I Pasian pen ngaihhuai mahmah hi. Nu le pa ten tel pen ding. I tate pen i nang hanciam kul lo. A diakdiakin a golkhilte thu a man lo khawngte bel, nute pate bel pau thei ahi ve. Bangci pau hiam cih leh, bang khawng a thumang lo ding khawng le nu le pa a lunggimsak lo ding piang dah lel ve vua. I mawkin tua kammal i nauh koi a bang om hiam cih leh, ai ci ding hong kithei khol peuhmah le hong kisuak kei teh i mawk ai. Khali khawng hong kilakhia lel in teh i mawk ai. A nupate bang pen hih bang ding kong sak pek mai ung. Nung zu thawl piakin om nolh ning. Hih banga nang a gilo, ken nang ka khantawn hong thuak ngap keng. A numei in ci. A pasal in zong pau kawh. Kong heh lai khawnga migi mahmah. Na kam bang khum dakdak hi lo maw? I kiten khit cianga hi gamgam. Kamtam. Na kamte la cian mahmah lai. Hih bang kong sak takin nungak nang bek nei lo pi tampi tak hi lo maw? Ci pian a tua teng la a zaw khat lom tuan lo maw? Hong thei peuhmah leng maw? Hi maw kai. Kong tenpih tak leh piang kei le cin hoih zaw inteh. Mandalay a ka tun tunga Kawlte saihkah tama khat hong piangthak in, a inn pan a paten hawl khia lian maw? Amah pen a zu nengneng na pan a zu ne nawn lo. Saihkah bang pen saihkah tungah zukham a lum den. A tuang dingte phot lala phot. Sum ngah ding nangawn ngap kei hi lel maw? A hiang tuang pianthak cianga a nasep hah ka din sum ngah kei. Zu ne nawn lo, tua pen a nu a pa lungdam loin nang tapidaw suak na inn pan paikhia cia hawlkhia hi maw? Khasia lua hong pai innah, sia ka nu ka pan kei inn pan hong hawlkhia. A ta hong it lo ci khasia lua hong kap kei. Aw, khasia kei aw. Na nu le na pate nang hong it a a piang hi kei cin, amau na ki-it in a piang kha hi teh. Ka cih leh hong nu in tel ta ing hi lian. A nu a pa tel khial nawn lo. Amau gel a ki-itna le hoih ei. Kei bel hong it man uh a piang hi kei ngei, amau ki-it in a piang kha hi ngei. Tel lua. Nu le pa tel khial nawn lo hi maw kai. Tate ko bang unau guk hi na, kei a nihna hi. Sem gam bang hi le kei leitung a om ding lo ding. Tapa khat bek, mi ta khat bek neih khuan omna Sem gam bang ka nu ka pa om den le kei a ka pa pa bang Sem gam hi le kei om kha lo ding ka ve leitung ah. I Kawlgam bel a piang zahzah kilet kha ni mawk hi le. I hauh khol lo hanga pen patau lo hi le lai. Sipawi khaw hoih lo hanga neih zahzah. Pawlkhat bangin a penga suak ding guk vei suak le 12 pha ding a ci. Ka lawmtang ma khatin gen ni. Ken bel ta tampi tak ding. Na lawmnu a ding ol ding maw ci. Khat vei suah ta te nih ta hi peuh le guk vei val suah kul lo 12 hi ziau. A taktakah Pasian in pen i nu i pate hong it sang hong it zaw. I u i naute hong it sang hong it zaw. I lawm i gualte hong it sang hong it zaw. I zi hong it sang hong it zaw. I pasal hong it sang hong it zaw. Amah hong itna pen tehpih theih ding vannuai leitungah om lo. Tua ahih manin zong mi khatpeuh in kei hong it sangin a nu a pa it zawk leh, kei hong it sangin a tate a it zawk leh, kei hong it sangin a nasep thupi a sak zawk leh kei tawh kituak lo ci mawk hi. A hiang amah it pen i neih lecin na nat leh amah hong damsak thei pa, na zawn leh hong hausak thei pa, na hai leh hong pilsak thei pa, mite in hong simmawh leh hong simmawh nawn lo dingah hong bawl thei pa. Amen a ci ziahziahte tungah i thupha gunpi bangin hong luang ta hen. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang Johan lian 3 a neu 16 ah Pasian in a Tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a, nuntak tawntungna a ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Leitung mite cih pen zai lua in zong a dai khipkhip hi nu cin. Tun pawlkhat bang zong kei leitung mi nawn keng, vanmi hi ing a cih zong om ding, tua hangah zong amen kipia lo hi in cin. Pasian in a tapa a um mi khempeuhte kisia lo a, nuntak tawntungna a ngah nadingin a tapa khat bek a piak zongin Zomite a it hi. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tapa taimangpa a gil hong kialin a dang hong takin, a silh a tengte om nawn loin a zumselna ciang bek tawh hong om ta in, mihau mahmah pa kiangah va nehin a vokte an hong piaksak ning ci-in nasep khat va siau in, a mihaupa zong a khel dan pen nasep letkha ni a, an pia lo hi maw? Aman nasep bek siau, an siau lo ahi ciang. A siau bek kipia, a siau lote kipia lo. Tua ciang vokte nek bek a te duh hua cilpul kei in, gilkial lua, gil bang pen kial cia, gilkial bek hi lo, hih a gil pen in a nungzang belh phei hi ta ve. Pek phei ta maw? Kial lua. Vok bang ut hi maw kai? Vok hi le ne khawm thei ding hi maw? Kial lua, tua hi tak a bang phawk hiam cih leh a pa hong phawk kai ve. A pa hong phawk kai ve. Pa phawk kik ta. Oh, ka pa inn ah nasemte khamval ante tam ngel mah ding ven maw ci hi. Late sungah Pasian tawh na kigamlat leh na kisia ding hi ci hi. 曹寿康 lasak khat a bang hiam cih leh, ဘုရားနဲ့ဝေးသွားရင် ပျက်စီးခြင်းသို့ ရောက်လိမ့်မည် ci. 曹寿康 i lasak khat om ahi. Ka zak cil bang hong sukha mahmah hi. Oh, Pasian tawh kigamla leng mi a kisia ding, a kigen thei ding hi mawk hi. Tua hi ciah a pa tawh kigam laitak cianga sum tampi a neih hang a pa tawh omkhawm nawn lo ciah bei hi mawk hi. Tua hi takin senpi mahmah ing na cih hang Pasian tawh na kigamlat leh na neih sang khempeuh sehnel tungah tui kisung hong bang lel ding hi. Ahi hang Pasian tawh na omkhawm nak leh bangmah nei keng na cih hang na duhduh na deih ding a, na deihdeih na silh zo ding hi. Na tate zong sang hoih pen na kahsak zo ding hi. Sumzat na kisam kei ding a, na hoih na kisam kei ding hi. Lai Siangtho in tua kamciam hong pia hi. A um khempeuh khut bengin awng ziahziah. Wow! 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 A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tu tawh, ahih kei leh lethonset tawh, lenggah lo zaipi kho a, lenggah kung suan a, lenggahte lo a, lenggahte a bilhpa pen muanhuai ahih leh, a lo khawh kul lo, a lenggah kung suan kul lo, a kul leh tui lenggah zu a suaksak thei pa bang hang muang zaw lo ding i hiam? Bang hang um zaw lo ding i hiam? Bang hang beel zaw lo ding i hiam? Amen a ci ziahziahte inn sungah na mabanah Topa khut in mang panpih ta hen. Wow! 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 Nang theihna sang aman nang hong it zaw a, nang kitelna sang Pasian kei hong it hi na cih zah pen tawm lua hi. Tua zah tampi in aman hong it a, aman nang hong deih ngiat hi. Amah nang tawh omkhawm nuam hi. Pasian in nang leitung buppi sang manpha zaw in hong ciamteh. Halleluiah. Tua hi tak cianga Late lai-atpa in ah mi muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Kumpite i muan sangin Topa muan ding belh ding hoih zaw hi. Halleluiah. A lamdang hi. Tua hi cianga aw kei kai le hih laitakah gilkial in ah puksi dektakin kei om ing. Ka pa inn sungah nasemte khamval tam mah dih ven maw ci ta hi. Man hi. Pasian tawh na kigamlat leh tua bang dan ding hi mawk hi. Aw, Pasian kiang ciah kik leng ka kisap khempeuh Pasian kiangah om hi lo hiam cih Kha Siangtho lamlahna tawh na phawk kik hun hong tung ding hi. Ahi hang tua pen ngak ken, tunin Topa kiangah ciah kik in. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, kei tho in hong ciah ning ei. Topa aw, tunin na khephung hong zuan kik ning ei. Topa aw, nang lo kei a dingin a thupi kuamah om kei ei. Kei a dingin nambat khat Topa nang hi teh. Nambat nih zong nang hi teh. Nambat thum zong nang hi teh. Ka bangkimah Topa nang hi teh. Bang hang? Roma Lai Siangtho a lian 11 a neu 36 ah, na khempeuh in amah pan ahi zongin, ama hang ahi zongin, ama adingin ahi zongin a piang uh hi ci hi. Late sungah amah pau a piang hi, thu a piak ciang kip hi ci hi. Ci mawk hi. Tua hi ciah Pasian i khak kong pen kuaman hong zo lo. A hon kong kuaman khak zo lo. Tua hi ciah na mabana a kikhak pen Pasian hon loin kuaman hong zo lo ding hi. Tua hi ciah tua kong a hong a khak thei pa pen in nang hong it mahmah le nang hong deih mahmah ahih manin tunin letkhan lel in. Na sungah amah mun pia in. Tua hi leh kikhak kong khempeuh kihong ding hi. Amen a ci ziahziahte, tuzan sungin na maban a ping khempeuh vanglian hehpihna khutin hong ta hen. Halleluiah. Topa aw, lungdam lua ing, thum vei, khat, nih, thum. Halleluiah. Kei tho in ciah ning. Kei tho in ciah ning. Kei tho in ciah ning ci pen ngaihsun ta. Amah zong hai lo veve. Ai ci ci ni, ai ka hiang, ka pan hong hawlkhia lo ding hi cih khat bel thei mawk hi. Bang hang? A pan a it lam a man tel lua hi. Na bang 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 na ci phial zongin Topa kiang na zuat nak leh hong hawlkhia ngei lo ding. Hong sang ding hi. Na hihna bangbang tawh Topa kiangah hong ciah kik in. Na liammate hong damsak ding hi. Na lungkhamnate lungnopna tawh hong kheksak ding hi. Lamet a bei na hih leh lametna thak khat, mang thak khat hong guan ding hi. Tua hi ciah nang i gel tawm khat sang a zaizaw lampi ah, a zaizaw kuampi khatah a manphazaw thuhoih thuphate tawh Topa nang hong dawn tuah ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah Luka Lai Siangtho a lian 15 a neu 20 ah, tua laitakin tho a, a pa kiangah va ciah hi. Pa kiangah va ciah hi. Inn pan gamlapi a om laitakin a pa in mu a, hehpihhuai sa in delh mengmeng a, a tapa ngawngkawi in nam hi. Nam hi. A taktak ah a kisil loh sawt lua. Vokkuang phung pan hong pai cih pen a gim pen theihsa gengen kul lo. Cikmah hun a paknamtui nam ngei lo ding. Hanawt loh zong sawt ta. Paute bel khu vetvet pek ding. A hiang a pa in tua pen deihtak a kawi in nam mawk hi. A itna in a namsiate pen it lua ahih ciang a pa nak ah a namsiatna teng pen itna hangin a pa nak ah namtui hi mawk ahi. Halleluiah. Pasian in a ngaih bang lo, a ithuai lo nang le kei a khephung i zuat ciang hong kawi in hong nam ahihna thu Jesu in a genna hi. Topa in a gente a mawk gen hi lo hi. Kilawmsakna tawh lai a gualh pong a simsim ding a bawl hi dek lo hi. Pasian kiang a ciah kikte kibang ci hiam cih i tel nadinga hih ta taimangpate pata thu Topa in a gen hi. A gen nop pen Topa hi. Taimangpa pen nang hi. Biakinn tawh a kigamla khin bangzah i om kha hiam? Pasian tawh a kiho nawn lo bangzah i om kha hiam? Sawma kat khawng a awlmawh nawn lo bangzah i om kha hiam? Sumpi khawng zong i khiat teh a tawm theithei a tengteng bangzah i om lai hiam? Mawk. I theih dingah na sumpi piak in pen na mailam thu pen lak gige ahi ve. Ringgit 1 khawng na khiat le khanto ngei lo ding cih teci hi le lai ve. Ringgit 5 khawng, ringgit 10 khawng, 20 khawng sumpi a na khiat le bel haksa kha mah inteh. Tu zawh kum 5 teh amah hi ci den lo ding hi ci kigen ngam ahi ve. Kigen ngam ahi ve. Amen. Amen. Tua ciah biakinn khawng i pai takteh zong ta se leng khut kia tawh pai ngei lo ding. Tawi nei hamtang ding. Israel-te bang pen amau a biakinn kongah sumkuang a koih hi ve. Tua khia in tua khiate Pasian bia dia pai pan hi ve. Ei bang pen i worship khit ciangah a kidong pan hi mawkin, Pasian in lah bel a pia ding le pia lo ding teng thei ding. Bangmah tawi lopi khawng a na ot lala pong hang. Upom kei hong ci lel ding. Zangkong a Judah biakinn ken bel mu ngei keng inah, tua khatvei YouTube ah hong suakin ngai kha kai ve. Kawl numei khat in gen in, tuma kum 100 Kawlgam in lotlazi a ngah ma Mangkangte khutnuai a om lai. Zangkong a Jew biakinn, Judah mite biakinn ah a kikhawm a tamzaw pen sumbawl ai ve. America khawng, hih Europe khawng pan, Israel pan khawng, hih Asia lam a sumbawlte. Amau tua biakinn a tutna pen 120 ci a sawm tel keng in 100 kim bel hi ngel inah, tutna pen tam lo in. A tut ni ding uh thei ahih cianga tua a Sabbath ni a kikhopna a tutna ding uh pen dollar 200 tawh lei ci mawk ai ve. Cuten a tutna dollar 200 tawh lei ci mawk ai ve. Tua pen ka zak sitset ai ve YouTube ah. Tua bang lei khol kei le tutna ngah lo hi mawk. I lei khol lo hanga tutna i ngah kei, ngah kei zong i hamphat lam tel lo lai. I puten khah tam lua thak lo cih dana. Tua ciang leitung a hau pen amau ai ve. A pil pen amau ai ve. Lamdang ai ve hihte pen. Tua cianga amau ci nai kei ni, i Topa Jesu mahmah zong biakinn pai le a pulpit lam neh vet lo. Tua sum kikhiatna gei tu phiuphiau mawk ai ve. Aman tua i a phatna biaknate seihvon sa masa lo. Sumpi bangzah khia hiam cih pen seihvon sa mawk ai ve. Kawl la nangawn om le, Jesu sin li pandai sinai than yui ni lo mu se. Musu ma di ci maw, musu ma numei khat inah, meigong khat inah dangka tang khat khawng a khiat pen Jesu in amah a inn ah om nawn lo, na nih khempeuh khia ahih man ama tam pen hi. Tua hi tak, hih Lai Siangtho i et tak ciang Jesu pen tua sum kikhia pen seihvon sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amah i itna le amah thupi i sakna pen muh theih pen tua hi ven. Amen. Na vei le na takate hopih inla, nasep nei na hih buang nak le bel pek nga nuai bel kilawm nawn lo ei maw na kici uh. Halleluiah. A pungpung a tua pek khat bekbek na lomkhiat kei uh pen na sum simte uh le na sum kemte zong a na huai mahmah ahi ve. Hun tam ngah lo kawmkal a maw. A lawp ding bek khat a nambat tampi a khawm mah khia leng. I lung a dam hia? Nui leuleu dih ni. Hih nuih pen maw? Hih nuih pen amah tuti tana a bawlte nah hih nuih tawh kisai pen nam sagih omsak ahi. Ei bel a nam khat nangawn zong hih thei nai mahmah lo. Mite in nang aih lopi hong mawhsak a hong simmawh leh ci. A Kawl lai-ah titi ngeingei cin, ei lai-ah pen bang, ei pau in bang ci gen hiam cih leh, om hithiat bang ci dih a, lungmuang takin nui in ci hi mawk ahi ve. Tua leh na upmawh lohpi a supnapi khat a om leh ci. Tua pen lungkim takin nuikhia in ci mawk ahi ve. Hih pen tu titi ten a bawl lo hi ve. Mi bangzah hiam khat, kum bangzah hiam khat ahi teh, tua pen amau zong kha galdona cihna thei loin tua in nuntakna pen lam hi a ci ahi. Tua ciangah mailam la pai zo lo, nung la kit thei lo, haksatna na tuah leh ci. A bang ci dih a, ei hih i pau in ah mi khat peuhpeuh i zahpih teh nuih dan om hi ven. Tua dan a zahpih nuih ding ci mawk ahi ve. Tua hong nawngkaisakte pen zahpih nuih ding. Tua hi leh mangthang hi ci ahi ve. Huhna kisam mahmah napi in huhna na ngah kei leh ci. Lungkim takin nui liahliah in ci mawk ahi. Amen. Amen. Gentheihna na tuah tak ciang ci, dai diden na lungsim daisak dingin nui kheuhkheuh in ci mawk ahi. Amen. Mite in hong mawhsak leh ci, nui hiathiat in ci. Phuk kik valval sek in ci. Ahi lo pi in kimawhsak leh zen mahmah, amau mate khawng zong gen leng cihte pawl dan hi lo. Nui hiathiat in ci mawk ahi ve. Tua ciangin a Kawl lai pa bel a teek-uai leh kha ci. Tua bel a tamzaw bel lawm ngai, en ngai, a man ngai nawn lote pawl hi in ci. Tua bang ahih leh bang ci ding hiam cih leh, a Kawl lai ah khat pohpoh ci. Ciamnuih dan a, awlmawh lo dan a, nui phiaphiau ding ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Topa aw, hoih luate, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, hoih luate. Topa aw, hoih luate. Topa aw, hoih luate. A pa in amah kawi in nam. Nam in lungkim lua mahmah, pa lungsim sungah bang hoih, a mang ka ta tun kimu kik. A si ka ta hing kik hi mawk. A pa khansa ciat pen. Jesu in tua thu gen takteh, Topa kiang na naih ciang Pasian nang hong kawi a, Pasian ngaihsutna teng hong genkhia hi mawk ahi. Tua ciang tuzan nang a dingah a hun hoih hi. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang Luka lian 15 neu 21 ah, a ta in, Pa aw, ci, Pasian tung le nangmah mai-ah khial ing. Ka khial zo hi. Tua kipanin na ta cih nading kilawm keng. Na nasem khat bangin hong sang in, a cih mawkte, a pa pen in tua pen thuak zo lo. A lungtang thala sut bang. Bawi zen kei nungtun kik a nuam a si det. Na ta din kilawm keng, na nasem khat bang ci ken, ka ta hi teh, ci-in. Kawi kei in tua kawmah a pan bang gen hiam cih leh, Luka Lai Siangtho a lian 15 a neu 22, 23 ah, puan hoih bel hong la mengmeng unla, hih ka tapa silhsak un. Khutsip hoih mahmah hong la unla, amah bulhsak un. Khedap zong bulhsak un. Bawngno thau pen go unla, tuni tak lungdamna pawi bawlin, nuamna bawlin, an lim khat ne khawm ding hi hang. A pan tua teng pen a inn hi nai lo, lampi pan hi. Tuni a i gengen na thupha ngah ding pen vantung na tun ciang na nawn lo ding. Vantung na tun ciang zawng nawn lo ding. Vantung na tun ciang kisap om nawn lo ding. Hi lo hi. Hih lamkal ah i leitung mahmah ah thupha namkim tawh Pasian hong dawn tuah ding hi. Na kisap penpente tawh hong dawn ding hi. A kul teng nang hong pia ding hi. A taktak ah ngah ding a kilawm khempeuh ngen khin ta ahih manin, a pa inn ah ama ding phimbil tawng khat zong om nawn lo. Hi napi in puan hoih pen om lai, zungbulh om lai, khedap hoih pen hong kila lai, bawngno thau pen kigo lai. Tua leh tuate ama hi lopi, bang dingin ama tungah tung mawk hiam? A inn sungah seiyen a la bel om nawn lo. Ahi hang tua ta taimangpa i kisap khempeuh pen koi a om hiam cih leh, a pa itna sungah om zihzih ahi ve. Na kisap pen hi a Kuala Lumpur ah om lo, Mali om lo, na kisap pen Pasian hong itna sungah om ahi ve. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte Topa itna gunpi bangin hong luangin, tu zanin nang hong tum ta hen la, na nuntakna hong kilamdangsak ta hen. A daupai lote daupaina puansilh in inn Topa in hong ciahsak ta hen. A nanate damna puansilh in inn hong ciahsak ta hen. Leiba neite Topa in mite a leitawi a pia puan tawh hong ciahsak ta hen. A lungkhamkham dente lametna thak tawh Topa in inn hong ciahsak ta hen. Khut bengin awng ziahziah i Topa pahtawi hi a. Hih bangah music khawng ging ziahziah, i ot ziahziah cih pen bang hang hiam cih leh, Kawlpau in gen leng luci khayi sen om hi mawk ai. Kawlgam ah luci khayi sen, wunzi chohte, kumpite hong pai ding cih nak leh, sang naupangte puan a kibang, pak, tua plastic pakte hi cin, lam in music kitum ziahziah, tua hong pai huai ve. Tua wunzi chohpa pen hong pai takteh lei bang a hoih kei leh, a nungah saulou i wunzi ten zui ai ca. Hi leh hoih kei ei. Manlang takin tua dan tan bawl hi. Tua tua man sian bawl pai na. A pai khit a sawt lo a nang kisem ai ve. Tua i ciah tuni a i ot ziahziah khong, i nuih ziahziah khong thudang hi lo. Luzi khayi se lo. Tua luzi khayi se, luzi pen kua? Jesu le Kha Siangtho. Halleluiah. Tua i ciah tun amau hong pai kha khit leh amau nungah bangteng kisam ci. Amau a thupiak teng pen a kammal le a Jesu sisan le a kammal le Pasian Kha Siangtho ei lakah na sem dingin a cinate a damsan ciah ding. Lametna neite lametna thak tawh inn lam zuan ding. Khut bengin awng ziahziah Topa pahtawi ding hi. Kei tho in ciah ning. Kei tho in ciah ning. Hih pa pen mihaupa kiangah om hang a gilkialkial hi lel hi. Bang hang? A hauh mahmah hang ama ding om lo. Bang hang? Mihaupan it lo hi ve. I kitangsapnate ci pen itna sung bek a om ahi ve. Nang hong it lo khatin a hauh hang bangmah pia lo ding ahi ve. Nang hong it khatin bangmah nei lo hang hong hanciam dingin na kisap bangbang vaihawmsak ding ahi ve. Tua hi leh i kisap pen kua hiam? Itna sungah om ahi ve. Tua hi leh tua itna pen kua? Pasian ahi ve. Tua hi ciah Pasian sungah na kisap khempeuh a om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmahte in hong mu hi. Kei hong itte ka hausak a, a it dimin neih le lam ka pia hi. Aman ci lel hi. Tua Topa pen piaktak pelhtak hi. Tua ciangah a pan pen a pusuah a, sune mune, puan hoih pen, khedap hoih pente le sum ip tawh a paikhia pheupheu hi mawk in. Hong ciah kik ciangah gep kei in phei tuam khat tawh bai langlang a, a nasemte mai-ah mu le nasemte in ka laisai ta tai mangpa a guaktang a gawng khikhe a, a cihmawhte hong ciah kik kei. Tua pen mu mawk le a khantawn a mitkha tua pen mang lo ding. A pan tua peuhmah pen nasemte mai-ah a tapa pen a pan zumsak nuam lo. Nasemte in a tapa a etneu ding a pan phal lo. Nasemte kiang a tun ma lam buk ah nasemte lak a pai nading a puan hoih pen tawh phiatsak, zungbulh bulhsak, khedap bulhsak. Nasemte lakah Pasian in nang hong it hong deih ahih manin amah na it a ama kiang na zuat nak leh na veng na paam thu um lo dawipiate i etneu dingin Pasian in nang hong koih ngei lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thei lote simmawh dingin Pasian nang koih ngei lo ding hi. Tuma kum 14 lai-in Mandalay ah tagahte om nading tawh, kha 3 sang tawh, kum 4 sang tawh kikhop nading tawh cih dan a huamgol khat ah inn that nih a sau pinpen khat le a tom that nih khat om in ah, ka sei nu ka dawpsak leh a neipan bang ci ci niam cih leh, no bang a zang ding ci, biakinn ding, kikhop nading hi ci a. Tapidaw na hi uh a, Zomi na hi uh leh hong sap zo kei muteh ci maw. Tua pen ka na sei nu nong gen teh kei tua a zan tawntung a kap kai. Topa, mite etneu lel ding khawng Mandalay ah nong sawl ci ta kai. Kei na ta hi, nong sawl man hi, ka ut a pai hi lo hi. Nong sawl man a kei Mandalay ah mission a sem hi bek ing. Kap ziahziah zan a. A hiang Pasian tua pen phek hong ci lo in na ciamteh khikhe in ah tun Maha Aung Myone i cih pen Mandalay ah mihaute omna myone a kiciamteh ahi ve. Mun hoih a kiciam. Tua banah tua ka biakinn mun uh pen Zemon taung kuam hi in, Senhaute i kidemna kuam ahi ve. Tua takah Pasian in tuma kum 10 lai-a pi 60, pi 80 hong pia phiupheu in, tua a dima tun Pasian in biakinn that thum hong lamsakte, Wate Sente, zinlina that khat a manta bangmah ci lo mawk ahih cianga, en a en keu in a lampa tawh kimu nuam cin, ka engineer pa bang uh tun Sente inn a lam ding pen om zihziah kigual. A lim khong suai leh a bengah amau sum khin ziahziah. Engineer pa bang tun nasep a ngah ziahziah ahi ve. Sente na en kei. Biakinn cingte bangin mi tuamtuam hong pai kei in amau thupi sa hi ci. Bang hang hiam cih leh Pasian in Mandalay khuapi laizangah a tate mite etneu dingin phal lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen a ci ziahziahte zong mite etneu dingin Topa in hong pha, a phal lohna tuzan a kipan hong kilang ta hen. Kuamah in nang simmawh thei kei ta hen. Kuamah in nang nuainep thei kei ta hen. Kuamah in nang pangpai thei kei ta hen. Amen a ci ziahziahte na suan na khak dongah na gui kizui-in Pasian hoihna gunpi hong luang ta hen. Tua ahih ciangin a tapa pen nasemte laizang hong paite ka lai sai. A paikhiat a sumpua paikhia. Tua teng mah tawh a lei hi lo dei a. Puan bang hih bang puan ngei kei. A khutsip bang te ziahziah bek. Manpha ngen ci a khedap bang a lai sai. Liakliak a khum ding bang hi lo maw. Nasemte in en kei lamdang sa lua. Bang hang hiam cih leh a pa in nasemte in a ta a zahtak ding deih ngiat. A etneu ding phal lo. Pasian in nang thum lopite simmawh ding khawng phal lo. Mite etneu ding zahpih ding khawng phal lo. Mite it ding le muan ding le thupisak ding bek a hong bawl nuam. Tua Topa kiangah i ciah kik nop kei leh ei a hai hi ding hi hang. Tua Topa i belh sawm kei leh ei ngaihsutna khial hi zaw ding hi. D.L. Moody in ah mi khat peuhpeuh in sih, a sih khit ciangah hun a sawt zawk lam, a kha, a hun a sawt zawk, hell tung le sawt ahihna, vangam tung le sawt ahihna tel le uh, Jesu a nial ding bel leitungah kuamah om kenteh, D.L. Moody in a ci ngam ahi ve. En amau danna zong a tuamtuam gentehna zong thei se khang ahi zongin Topa Jesu in, Thomas aw, nang na muh ciang um in, hong mu lo napi a hong umten thupha ngah zaw ding a cih sungah ei pawl a pa hi ve. Muh ta kei leng si up hi ve. Tua hi ciah i thupha ngahna hih biakinnpi sung hawngah awng a lam a i kikhop ziahziah theihna i din hi ciah ciang bang pam mai lua hiam, ai khawng pai a na lam ziahziah ding maw. Amen. Kikhukhu ding e. Kikhukhu ding. Halleluiah. Na vei le na takate hop inla lawm aw. Nang hong khangno suah kei teh tu sung teng mahmah in ci khizih bo. I kampau pen thupi ahi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Pasian in hong it lua mahmah ahih manin nang kei hong deih hi. Tuzan aman hong deih hi. Tuzan aman nang hong deih hi. Tua hi tak ciangah bangci Isaiah Lai Siangtho a lian 54 a neu 10. Mual liante kihemin, mual neute kikhin zongin, nang kiang panin ka itna kip paikhia ngei lo dinga, na nopsak nading ka thuciamna kin lo ding hi. Nang hong hehpih Topa in ci hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah dih. Halleluiah. Wow. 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 Tua ciang Pasian in nang hong zong hi. Tua mah bangin nang zong tunin Pasian zong in. I lungsim khempeuh tawh thu i nget leh a zong hi hang. I lungsim khempeuh tawh kim le paam en lo a amah i phat leh a zong hi hang. A mai-ah i naih leh amah a zong hi hang. Na zon nak leh na lungsim khempeuh tawh nong zon uh teh nong mu ding uh hi. Abraham in a tapa lungsim takpi tawh Pasian cihna mang ahih man a dawt sawm leh Abraham cin nih vei a sap leh khawl. A hemet leh tuu khat na om maw? Na tapa phia lo, tuu tawh hong pia o. Tua tuu pen tunu tupa pan a piang hi lo hi. Pasian in a sik tuu hi mawk hi. A kul leh na gei-ah tuu khat koih thei. A kul leh na gei-ah bawng khat koih thei. A kul leh na ip sungah zong sum hong koih thei. A kul leh ci bek kai maw? Tun hong koih hi ci bang hi lo hi. Halleluiah. Bang hang? Peter siahpiak kul hi. Ngathang va sia o. Na masak pen nga kam hong o. Sum om ci, na ding kei ding siahpiak. Ngathang a va siah leh nga man in ah a et leh sum om mawk hi. Tua ahih leh i kitangsapte koi a om? Topa kammal sungah om ahi ve. Amah hong pau leng piang ding ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih tak ciangah tataimangpa ama muh ma-in a pan amah mu masa hi. Bang hang hiam cih leh inn pan a paikhiat a kipat a pan cikteng ciah kik tam cia na khuadak in na lamen in a na ettet hi mawk ahih ciangah a pan mu masa zaw hi. Cimawh a a pa lo thei lo a ciang ciah a pan a pa muh ma bangmah kisap a nei lo a pan mu hi. A tapa pen sum om peuh leh a pa om lo hang phamawh sa lo hi. A gilkial ciang hong ciah hi pan hi. Gilkial kei ciah nai lo ding hi. A hiang a pan a ta a muh kei leh ihmu thei lo. A ta a om kei leh an ne zo lo hi mawk hi. Nang bel mawtaw khat tawh lungkim thei ding. Biakinn na pai lo a phamawh sa lo thei ding. Sum zat kisam kei peuh lecin thunget zong pai kul kei ci kha ding na hi ve. Pasian in nang hong muh kei leh a om thei lo Pasian. Amen. Bang hiam cih leh Pasian pen itna hi. Pasian pen itna hi. ဘုရားသခင်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာဖြစ်တော်မူ၏ hi mawk. Amah ngiat pen itna ahih cianga hong it hi mawk ahi ve. Amah ngiat itna. Tutgehtanan kei ngiat pen pasal ka hih cianga, nik ka ten hanga ka pasal hihna pen kikhel lo ahi ve. Pasal hi ve. Pasian pen itna hi mawk in, koici koici itna hi den kei mawk ahih cianga nang tawh omkhawm nuamin nang hong deih hi. Pasian in nang hong it hi. Nu le pa, u le naute, aman sum a neih lai siah a pa kisam sa lo. A pan a tapa um kei leh ihmu thei lo, an ne zo lo hi. Itna hang hi. Pasian zong tua bang hi. Mosi Pasian tawh a kimuh teh, Horeb mual Pasian tawh a kimuh takteh, lau a galtaipa hi nawn loin sal a om Israel teng 20,000te, teng 20te, bawngnawi le khuaizu luanna Kanaan a paipih makai hoihpa suak hi lo hi. Pasian tawh kimuh ma bel lau a galtaipa hi ve. Pasian tawh kimuh takteh mi teng 20te suahtak nadinga a makaipa suak hi lo hiam? Tuni nang zong lau a galtai a mali a tung hi kha ding. Pasian tawh kimu lecin nang pen na lianpi a sem dingte hi ta. Halleluiah. Jonah Pasian thu mang lo a ngapi gil sungah tungpa hi. Ngapi gil sung pan Pasian tawh kizom ahih manin ngapi in amah lawkhia hi. Tua khit takteh Nineveh khuapi ah hong pau ziau ciang Nineveh khuapi a mawhnate uh kisik kik in Pasian kiang ciah ziahziah uh hi. Tuni in Pasian tawh na kizom nak leh Jonah ngapi in a valh bangin nang bang natna in hong valh hiam? Zawnna in hong valh hiam? Lungkhamna in hong valh hiam? Innkuan buaina in hong valh hiam? Bangin nang hong valh hiam? Na ka sepsep hang kideih kitheihna om kei, hong valh khat a om man hi. Tuzanin Pasian tawh kizom un, hong lawkhia dinga, na pau bangbangin khuahun teng kikhel dinga, na teng piang ziahziah ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. David in Pasian phatphat hi. Pasian i liatna le thupina gengen hi. Bang hiam cih leh aman Pasian a it luat man hi. Tangval khat in nungak khat a ngaih takteh tua nungak nu thu i hoihna pen ni khat a tawm pen khat le nih tungah gen kei mah om zo lo hi. A numeinu thupi lua hi cih sang aman it mahmah ahihna hi. Pasian pen thupi mah hi. David in tua thupina pen sun tawh zan tawh bang dingah kikoko a gengen hiam? Aman Pasian it ahih manin a it mahmah pa thu gengen le nuamsa hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in amah pen Israel gam makai dingin teel hi. Sawltak lian 13, a neu 22 ah Pasian in Saul a hepkhiat khit ciangin David kumpi in a koih hi. Ka deih banga a sem ding ka lungsim tawh kituak Jesse tapa David ka mu zo hi ci-in ama ding teci a pang hi ci hi. Pasian pen Kuala Lumpur khuapi, Pasian pen Malaysia gam, Zogam, Zomite om omna teng hong en kawikawi hi. Kei kua tengin hong it hiam? Kei kua tengin hong zuan hiam? Kei sungah kua tengin nuamsa hiam cih pen Pasian mitmawk om lo hi cih Late sungah mun tampi takah om hi. Tua hi ciah tuni nu le pa, u le naute, Luka lian 19 a neu 10 ah, bang hiam na cih uh leh mihing Tapa in a mangthang mite zong ding le gum dingin hong pai hi ci. Tua hi tak ciangah Pasian in nang hong sam, nang hong zong hi ta. Amah tawh omkhawm ding, amah nang deih. Bang hiam cih leh amah nang hong it, amah nang hong ngai ngiat hi. Tua hi ciangah ka kiangah hong pai mite ka hawlkhia kei ding ci hi. I a kipat cih lai, i sim Lai Siangtho Mangmuhna lian 3 neu 20. En in, kei in kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za-in a lungsim kongkhak hong hon leh tua mi sungah ka tum khit ciangin amah tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi. Amah in kei tawh an ne khawm, tui dawn khawmin om ding hi. Pasian tawh tua bang na hih ni tak ciang dawite nang nopneh thei nawn lo ding a. Pasian tawh nang, Pasian nang tawh hong omkhop ni ciang, Pasian tawh na kikholh ni ciang, Obed-Edom inn ah David in thukham singkuang kha thum a koih pen Obed-Edom te hauhpi in hau mawk uh hi. Lai Siangtho a en in tua bang ci hi. Joseph a tun zawh kipat Potiphar galkap mangpa hauhpi in hau hi. Potiphar galkap mangpa hauhpi in hau hi. Bang hiam cih leh, aman gen hi. Ka et gige pen nang nong tun zawh ka sipuai khang in, ka innsung ka innpua ka hauhna khang hi ci mawk hi. A Joseph a tun zawh ci hi. Bang hiam cih leh Joseph pen Pasian ompih ahih tak ciangin, a Joseph a tun a kipat a hauhna khang ci mawk hi. Pasian tawh na omkhop nak leh na nasepna boss te pen nang hang khangto ding ahi ve. Tua zah donga Pasian a lamdang ahi ve. Ahi hangah nang na nasep a kipat na boss te a sai a kha khel mawk le bel ngaihsut huai mahmah hi mawk ahi. Tua bel kisittel kul ahi ve. Tuni Topa kiangah ciah kik ding hi hang. Kei tho in ciah ding. T.S. Khai, Sia Thang Siang Khai phuah la maw. I vekpi in dingto zihziah ding hi hang. Tua la i sak sungin